Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр азакәан шьаҭада акриптоԥара рҳара афактқәа раарԥшра аус иацнаҵоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵа инақәыршәаны, аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит ареспублика мрагыларатәи ахәҭаҟны. Очамчыра араион аҟны, ԥхынҷкәын мза 4 рзы араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи, аҳәынҭстандарти русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан иԥшаан 29 майнинг аппарат. Амырыгақәа ықәыргыланы измаз административтә ҭакԥхықәра иақәыршәоуп. Хықәкыла иуҳәозар, Қацәба Мираб Мирон-иԥа имхын 24 аппарат. Кархалаа Баҭал Руслан-иԥа имхын аппаратқәа ҩба, Квирквелиа Мираб Зураб-иԥа имхын хы-майнинг аппаратк. Уаанӡа Тҟәарчал араион Аҟармара ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа иаҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭеи ареспублика аҳәынҭстандарти русзуҩцәа ирыԥшаахьан 110 майнинг аппарат. Акриптоԥара рҳаразы амыругақәа атәылауаа Багателиа Ерик Алик-иԥеи Козаев Теимураз Заур-иԥеи иртәын. Урҭ рганахьала ареспублика административтә кодекс аҩбатәи ахәҭа 96-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭа ала административтә каанҵақәа шьақәыргылан. Иԥшааз амыругақәа аамҭала Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭстандарт иатәу ашьҭаҵарҭақәа рахь инагоуп.